Hola chicos, hoy vamos a jugar a este juego donde, bueno, había muchas cosas que no sabía, como por ejemplo que puedes poner 4 ventiladores. Así que vamos a ponérselos y vamos a ver cómo sube el precio de 50. Casi doblamos. Voy a quitar este y vamos a poner... ¿Dónde está el otro? Hola. Ah, bueno, no sé. Había comprado 4, pero se ha bugueado. Bueno, vamos ahora nos dan 102 por cada que venga uno. Nos va a dejar 102 dólares. La verdad. ¿Qué quieres que te diga? Pues chavales, si os gusta mi contenido, o sea, iré mejorando poco a poco. Iré descubriendo aplicaciones, pero bueno, poco a poco se puede, ¿no? Joder, ya soy nivel 4. Entonces vamos a hacernos un PC de nivel 2 full completo, ¿vale? Pero vamos a comprar, bueno, vamos a comprar primero las cosas que me faltarían para hacer las cosas de nivel. Vale, vamos a ir de una. ¿Qué es aquí? Vale. Vamos a comprar esto. Vamos a comprar también este que es el nivel 2. Con esto ya tendríamos, ¿vale? Vamos a ir a recoger el dinero porque ya tenemos uno 300 y otro 36. Para que veáis que insano. Lo digo por eso, sin más. Vamos a recoger. Pues me he llevado todo, o sea, hay que hacer eso, no sé por qué. Vas a como no, esta no. Esta la pongo y ahora lo recojo. Y ahora pues vamos a poner este. Ahora vamos a poner, pues bueno, también la silla, que es también nueva. Bueno, nueva del todo no. Ahora vamos a construir su hardware. Es que nunca me quedó claro. Esta mesa ya... Este setup ya se parece al mío en mesa, o sea, tiene una forma muy parecida. Uy, va, me lo he puesto... Quería mover la caja. Bueno, da igual. Ahora vamos a poner los componentes. Primero la placa madre. Ahora voy a poner el PSU, que es la corriente. Voy a poner los ventiladores para que nos suba mucho el dinero. Mirad cómo sube. Vamos a poner este aquí y este aquí. Ahora vamos a poner la RAM, aunque pone carnero ahí, no tiene sentido eso. Juegos mal traducidos, como no. Y vamos a ver cuánto nos sube. Y nos subió 95. De lujo. Y aquí tenemos un setup de nivel 2. Pues comparado con el primero está muy guapo, ya que aquí se ven todas las cosas y aquí no. Bueno, lo he puesto al revés, no voy a ponerlo así. La verdad. Pero voy a intentar comprar cosas de nivel 3. No se va a poder todo, pero la mayoría sí, ¿vale? Así que, bueno, vamos a ver. Primero el keyboard. El keyboard sí se puede. Y el tier vamos a verlo. ¿Vale? El tier... Ah, el mouse sí. El mouse también se puede. Voy a ir a lo primero que vea. Este también se puede. La RAM también se puede. El CPU también se puede. El fan no, pero compro cuatro de estos. Hemos comprado CPU, la RAM, el GPU,
Luego vamos a también el teclado, el ratón, la pantalla de nivel 3. Aunque bueno, voy a ir comprando estos objetos porque no me va a llegar. O sea, habrá que esperar a ganar un poco de dinerito. Y luego iremos a comprar. Hombre, aquí tenemos mucho. Poco a poco se puede. Yo lo que recomendaría para ganar mucho dinero es comprar muchos de un nivel pues bajo, ¿no? Por ejemplo, el nivel 2 no vale mucho, pues empiezas a comprar muchos de esos para ganar más dinero. Pero bueno, ya para el dinero que tengo no me sale rentable. Vale, para arriba. Vale, pues ahora os lo digo sin más. Fue el dinerito. Bueno, voy a mirar el tiempo que llevamos. 6 minutitos. Pues hacemos un videito de 10 y corto. Subimos de nivel. ¿Ha cambiado de color? ¿O ha sido cosa mía? Lo de nivel. Creo que estaba en azul antes. No estoy seguro. Bueno. Poco a poco. Ferretería. La ferretería. O sea, estas son las dos tiendas que hay, ¿no? Y luego la tienda más. Vale, eso está muy bien. La mesa está... yo me pondré aquí, la verdad. Que se no va a correr nada. Quiero ver qué juegos hay cuando uno lo active. A ver qué juegos hay. Hay Social Bean, Mr. Computer, Internet, Floppy. Un juego de dinosaurio, estaba ya hablando. Internet. Un juego de internet. Claro, es que esto es un cibercafé, ¿no? Me recuerda al juego de montarte cibercafé. Voy a ver si me da para otro. Con los mismos materiales. Por uno, esta parte estaría comprada. La RAM también. CPU. Los 4 ventiladores. Es lo más caro. Luego la pantalla, pues... vamos a comprar la del primer nivel. Y la caja... La caja de segundo. Claro, es que para esto ya no me llega. El PSU de nivel 1. El enfriador del 2. Y este también del 2. Yo creo que con los 14 ya tendríamos uno. Así que ahora voy a ir aquí. Lo bueno es que no se te quitan las cosas. O sea, puedes esperar hasta que te llegue. En mi caso no me llega, pues. Ahora sí, mira, justo. Bancarrota, Bueno, ahora vamos a montar uno más. Vamos a poner... Es que no me llega mucho presupuesto, ¿vale? Por eso no... Pues, por lo que se ha visto no podía hacer mucho más. Pues ni siquiera lo compraba ahora que me fijo, o sea... Lo tenía ahí y voy y pues bueno, aprovecho y lo pongo, ¿no? Vamos a poner el ordenador en el lado donde todo el mundo lo tiene. O la mayoría de personas. Uno del... O sea, es que ya tenía algunas cosas. Ahora... esto. Y vamos a darle la vuelta. Estos se ven todos, o sea... Pues no me gusta eso, tío. Que no detecte. Falta la pantallita, aunque la pantallita pues no va a ser esta. Porque a nuestro cliente no le va a importar tampoco mucho.
vamos a ir a modificar. Vale, ahí, se me he quedado en medio. Va, hombre. Ahora. Primero vamos a poner la placa. Por cierto, hago directos en la plataforma morada de lo que vosotros queráis jugando. Así que bueno, venir si queréis diversión, ¿no? ¿Cómo no? Vale, vamos a poner todos. Caster suba 70 su valor. A 80 y todavía no le he puesto lo bueno. Vamos a ponerle este. 120. Y así podemos hacer muchos. Pero esto es para ganar dinero pues más rápido, ¿no? Y bueno, chicos, muchas gracias por ver el vídeo. Adeu.